Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka meurumpok tanyoe. Nyoe tapeugét channel tanyoe kiban na pakat. Meunyoe na pakat, bèk tuwoe subscribe. Bah. Subscribe bèk tuwoe. Jinoe channel nyoe hanya tapeugét untuk tapeusapat ureueng-ureueng nyang teumeunak bak TikTok. Nah. Lagèe contoh Abu Laôt, lagèe nyan kan. Le lom, pokok jih nyang teumeunak-teumeunak, tapeuduek inoe mandum. Jadi meunyoe awak nyoe galak, subscribe channel nyoe, meunyoe hana galak, berarti hana peue subscribe. Ya. Nah. Jinoe tanyoe tapeugét saboh video phôn ilèe, yaitu video Abu Laôt teumeunak. Nyoe kabeh ubat nyan acok lé napa, bèk sampai meujieb resep, nyan kamoe bôk duit pena roh nan. Keunan geutiyoe laén sa teupeu meutajeueb. Bèk sayang keu péng apa, neuron ho suroh ho brat juju sayang dah apa. Lampôh rambot luwah, lampôh limo luwah, panté krueng luwah hai droeneuh. Droeneuh ka teupé. Mangkang kon buet. Peue ka neupeugah apa? Meunyoe gèt ié boh droeneuh apa neujok ka bu kupi bacut, teupeu nyang puléh carông. Kuduk korko, mandum pabrek dan lôn nyan. Nyan aneuk teusoe po, wai. Beuh. Mandum keu peurahô keuh. Pakai leumé keu kah ma keuh. Hana kupeugah beureukah lagèe nyoe. Sampai lôn kucok boh lôn geupeugah lé Allah. Hah? Geucok mani lôn lé malaikat geupeupe. Geuthak lam capok-capok ureueng-ureueng carông. Dipat luwa nanggroe tu. Ka keunoe. Ka lheueh geupeugah malaikat baroe ku. Peue kumeulimpo di rumoh. Peue kumeulimpo ku kan? Ku seumeutôt. Geucok mani ku nyan. Dari jameun lagi phon beuet ku. Ka keunoe, peue lom tapeugah. Nyan ka jameun gata teupeu, tapeugah meunoe nyan. Sampai di puleueng listrik tu. Na tabuktikan buru-buru. Hah? Meuhan? Ka pajoh nuklir meulimong neuk dikeunoe. Keempat. Hari ini 2 tahun Abu Laôt di TikTok. Terima kasih yang tak terhingga, yang luar biasa kepada haters. Kalian mencintai saya, kalian menyukai saya dengan cara kalian sendiri. Kalian luar biasa. Dan kepada fanatisme, militansi, dan fan-fan garis keras lainnya di seluruh pelosok Aceh. Respect untuk kalian. Kalian yang tidak pernah bertindak apapun terhadap saya, kalian bukan dari bagian saya. Tapi kalian yang menghujat saya, kalian yang mengkritik saya, kalian yang memotivasi saya, kalian adalah saudara saya. Kalian adalah sekuat saya. Terima kasih kepada host, Cut Bul, Bang Pajero, dan yang lain-lainnya yang telah memotivasi saya untuk menjadi yang terdepan dan yang paling terspektakuler sampai hari ini. Luar biasa. Respect.